Me gustaría comenzar Ich würde gerne beginnen con dos escrituras, mit zwei Schriftstellen, una del Antiguo Testamento eine vom Alten Testament y una del Nuevo Testamento. und eine vom Neuen Testament. En el Antiguo Testamento me gustaría que leyéramos Nehemías capítulo 4, versículo 17. Im Alten Testament hätte ich gerne, dass wir Nehemia Kapitel 4, Vers 17 lesen. Y del Nuevo Testamento me gustaría que leyéramos Mateo 16, versículo 18. Und im Neuen Testament hätte ich gerne, dass wir Matthäus Kapitel 16, Vers 18 lesen. Ok, vamos a Nehemías Okay, wir gehen zu Nehemia 4, 17. Kapitel 4, Vers 17. Dice, tanto los que reconstruían la muralla como los que acarreaban los materiales no descuidaban ni la obra ni la defensa. Die diese Mauer gebaut haben und die Materialien gekauft haben, die haben nicht aufgehört, die Verteidigung zu hüten. Me gustaría leer otra versión Ich würde gerne noch eine Version lesen que dice lo que quiero que entendamos. und die sagt das, was ich möchte, dass wir verstehen. Dice en la Reina Valera, Das sagt in der Reina Valera. los que edificaban en el muro, los que acarreaban y los que cargaban, con una mano trabajaban en la obra y en la otra tenían la espada. Die da bauten an der Mauer und trugen die Last von denen, die ihnen aufluden. Mit einer Hand taten sie die Arbeit und mit der anderen hielten sie die Waffe. Vamos al Nuevo Testamento, Wir gehen zum Neuen Testament, Mateo 16, Matthäus 16, versículo 18. Vers 18. Y Jesús es quien habla aquí. Und Jesus ist derjenige, der hier spricht. Mas yo también te digo que tú eres Pedro, y sobre esta piedra edificaré mi iglesia, y las puertas del infierno no prevalecerán contra ella. Und ich sage dir auch, du bist Petrus, und auf diesen Fels will ich bauen meine Gemeinde. Und die Pforte der Hölle sollen sie nicht überwältigen. Aleluya, Padre. Halleluja. Te agradecemos y te honramos por tu preciosa palabra. Vater, wir danken dir und wir ehren dich für dein kostbares Wort. Jesús, te honramos a ti como la palabra de Dios Jesus, wir ehren dich als das Wort Gottes y como nuestro Salvador und als unseren Erretter y Señor. und Herr. Espíritu Santo, Heiliger Geist, te honramos a ti wir ehren dich como el Espíritu de als den Dios Geist Gottes, que dio vida a la iglesia der Gemeinde Leben gab y se mueve por medio de su iglesia und sich durch seine Gemeinde bewegt, y convence al mundo der die Welt de überführt pecado, von Sünde, de justicia vom y Gericht, de juicio. von Gerechtigkeit. A ti te honramos, oh Dios, Dich ehren wir, o Gott. y esperamos de ti. Queremos escuchar de ti. Wir erwarten von dir, wir möchten von dir hören, Queremos tu toque. wir möchten deine Berührung, Queremos entender wir cosas möchten Dinge verstehen, y queremos tener un encuentro contigo. wir möchten eine Begegnung mit dir haben, Que nuestra mentalidad cambie, dass unsere Mentalität sich que verändert, nuestra visión cambie, dass unsere Vision sich para que verändert, también nuestra vida cambie. damit auch unser Leben sich verändern En el kann. nombre de In dem Jesús. Namen von Jesus. Amén. Amen. Amén. Amen. Amén. Ya que tenemos estos cómodos asientos, los vamos a usar un ratito. Da wir diese gemütlichen Stühle hier haben, werden wir sie einen Moment gebrauchen. Amén. Quisiera... Ups. Con que no me caiga nomás. Está bien. Un ratito. Me gustaría que fuéramos al libro de los Efesios. Ich hätte gern, dass wir zum Buch
Epheser gehen. Y hay una razón por la cual leí estas dos escrituras del Antiguo y del Nuevo Testamento. Es gibt einen Grund, weshalb ich diese zwei Schriftstellen aus dem Alten und Neuen Testament Y va a gelesen tener habe. más sentido cuando avancemos en el estudio. Und es wird mehr Sinn machen, wenn wir weitergehen in der Lehre. Gracias. Efesios Epheser, capítulo 4, versículo 10 al 16. Kapitel 4, Vers 10 bis 16. Dice, el que descendió, Sagt, der el herabgestiegen mismo ist, es el que también subió sobre todos los cielos para cumplir todas las cosas. ist derselbe, der auch hinaufgestiegen Roman. ist über alle Himmel. Roman, können wir das ein bisschen näher haben? Okay. ¿Quién es el que descendió y el mismo el que también subió? Wer ist der herabgestiegen ist und derselbe ist, der auch aufgestiegen ist? Jesucristo el Señor. Jesus Christus, der Herr. Sigamos. Lass uns weitergehen. Versículo 11. Vers Lea. 11. Y él mismo dio unos ciertamente apóstoles y otros profetas. Derselbe gab einige als, Nein, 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 als für uns. Apostel, als Propheten, Y otros evangelistas y otros pastores und andere Evangelisten und Pastoren y maestros. Doctores, dice ahí. O Und- sea, und Lehrer. maestros. und Lehrer. Danke, das ist gut. Vielen Dank. Dankeschön. ¿Lo leíste? Ok. Para perfección de los santos, para la obra del ministerio, para edificación del cuerpo de Cristo. Zur Zurüstung der Heiligen für das Werk des Dienstes, für die Erbauung des Leibes des Christus. Fíjense aquí, porque quizás después no vamos a volver a esto, pero dice que Dios instituyó líderes en la iglesia que Él mismo edificó. Und schaut hier, es sagt hier, er hat Leiter erwählt aus der Gemeinde, die er selbst gebaut hat. Dios es un Dios de plan, un Dios de orden y un Dios de sabiduría. Gott ist ein Gott des Planens, der Ordnung und der Weisheit. Así que Él puso apóstoles, profetas, evangelistas, pastores y maestros Also hat er Apostel, Propheten, Evangelisten, Pastoren und Lehrer gegeben en su iglesia, in seiner Gemeinde, no para que hagan toda la obra del ministerio, nicht damit sie die ganze Arbeit des Dienstes tun, sino que para perfeccionamiento de los santos. sondern zur Vollkommenheit oder Erbauung der Heiligen. ¿Quiénes son los santos? Wer sind die Heiligen? Cada uno que ha sido lavado con la sangre de Jesucristo. Jeder Einzelne, der gewaschen worden ist mit dem Blut von Jesus Christus. Cada uno que ha puesto su fe en Jesucristo Jeder Einzelne, der seinen Glauben auf Jesus Christus ha gesetzt hat, recibido la gracia de hat Dios die Gnade Gottes empfangen y la justicia de und Jesucristo die Gerechtigkeit von Jesus y sus Christus. pecados han sido Und seine perdonados Sünden sind vergeben y worden una nueva vida ha und comenzado. ein neues Leben hat begonnen. Ellos son los santos. Diese sind die Heiligen. Los santos no son un par de personas que hicieron mucho bien en su vida Die Heiligen sind nicht einige Personen, die sehr viel Gutes in ihrem Leben y getan que hoy haben en día son honrados con ese título de santo. und dass sie heutzutage mit diesem Titel des Heiligsein geehrt werden. San Esteban, San Carlos, Santa Herminia. Wie der heilige Stephan, heilige Carlos, heilige Ermina. No, eso es algo que el ser humano hizo. Das ist etwas, was der Mensch getan hat. Dios dice que todos los que creen en Jesucristo Gott sagt, alle, die an Jesus Christus glauben y han comenzado una nueva vida por medio de su und sangre, ein neues Leben durch sein Blut begonnen haben poniendo su fe en Él und ihren Glauben auf ihn setzen y recibiendo la abundancia de gracia und den Überfluss der Gnade y el don de empfangen justicia, und die Gabe der Gerechtigkeit, todos ellos son santos. alle sie Así que sind heilig. tú estás sentado en un lugar que está lleno de
Also du santos. sitzt an einem Ort, der voll ist mit Heiligen. Un santo no es un monumento al que se adora o al que se le piden favores. Ein Heiliger ist kein Monument, dem man anbetet oder um Gefallen Un bittet. santo no es alguien que murió hace muchos años atrás y se le venera y se cree que puede ayudarnos. Ein Heiliger ist nicht jemand, der vor langer Zeit gestorben ist und dass man ihn ehrt und denkt, dass er uns helfen kann. Un santo es un creyente en Jesucristo. Ein Heiliger ist ein Gläubiger an Jesus Christus. ¿Entendemos eso? Verstehen wir das? Y dice que los líderes puestos en la iglesia, como pastores, maestros, Und es sagt, die Leiter, die in die Gemeinde gesetzt worden sind, Pastoren, Lehrer, fueron puestos para perfeccionar o enseñar o edificar a los santos sie sind gesetzt zum Perfektionieren oder um zu lehren oder um zu erbauen die Heiligen. para la obra del ministerio. Für das Werk des Dienstes. Quiere decir que la obra del ministerio nunca se ha limitado Das bedeutet, das Werk des Dienstes hat sich nie begrenzt a pastores, zu Pastoren apóstoles, Aposteln, evangelistas, Evangelisten, profetas Propheten y maestros, und Lehrern. sino que aquí dice para edificación del cuerpo de Cristo. Sondern hier steht für die Erbauung des Leibes Christus. Cada creyente, Jeder Gläubige, cada santo jeder que Heilige, tiene el Espíritu de Dios der den Geist Gottes hat, está en un ministerio, ist in einem Dienst. en un ministerio. In einem Dienst. Por eso que no nos gusta hablar tanto cuál es tu ministerio, cuál es mi ministerio. Deshalb sprechen wir nicht so gerne darüber, was ist dein Dienst, was ist mein Dienst. Sí, Dios tiene lugares donde posiciona a personas específicamente, Ja, Gott hat Bereiche, wo er ganz bestimmte Personen positioniert. pero el ministerio es simplemente servir a otros. Aber der Dienst ist ganz einfach, andere dienen. Y todos los creyentes en Jesucristo han sido llamados. Und alle Gläubigen in Jesus Christus sind berufen Es worden. Jesucristo quien edifica la Es iglesia, ist Jesus Christus, der die Gemeinde erbaut. pero nosotros siendo las piedras, Aber wir, die Steine sind, tenemos contacto con otras piedras que aún no son piedras del wir haben edificio. Kontakt mit anderen Steinen, die noch nicht Teil des Gebäudes sind. Y esa es una manera de hacer el ministerio. Und das ist eine Art und Weise, den Dienst zu verrichten. Pero hay una más. Aber es gibt noch eine. Siendo parte de ese edificio, Wenn man Teil dieses Gebäudes ist, siguen teniendo día a día un rol que cumplir. dann hat man weiterhin Tag für Tag eine Rolle, die man erfüllen muss. Cada piedra, Jeder Stein, las piedras grandes die großen y Steine las piedras chicas und die kleinen y las Steine más chiquititas de todas, und die kleinsten von allen. cada una tiene una función vital. Jedes einzelne hat eine essentielle Funktion. Y dice aquí que los líderes enseñan y ayudan a los creyentes Und es sagt, die Leiter, die lehren oder die helfen den Gläubigen, para que los creyentes hagan la obra damit die Gläubigen das Werk tun y ministren y sirvan und dienen para edificación del cuerpo de Cristo. für die Erbauung vom Leib Christi. ¿Qué quiere decir eso? Und was bedeutet das? Que cada uno de ustedes Dass jeder einzelne von euch, que tiene el Espíritu de der den Dios, Geist Gottes hat, es responsable ist verantwortlich, junto con los demás zusammen mit den de anderen edificar zu erbauen el cuerpo de Cristo, den Leib Christi. que es Der ist la die iglesia, Gemeinde, que Él dijo que edificaría. von der er gesagt hat, dass er sie erbauen wird. ¿Entendemos hasta ahí? Verstehen wir bis hierhin? Punto muy importante. Ein sehr wichtiger Sigamos, Punkt. versículo 13. Weitergehen, Vers 13. Dice, hasta que todos lleguemos a la unidad de la fe y del conocimiento del Hijo de Dios, a un varón perfecto, a la medida de la estatura de la plenitud de Cristo. Er sagt, bis wir alle zur Einheit des Glaubens und der Erkenntnis des Sohnes Gottes gelangen, zur vollkommenen Mannesreife, zum Maße der vollen Größe des Christus. Cristo es quien edifica su iglesia. Christus ist derjenige, der seine Gemeinde erbaut. El Espíritu Santo trae las nuevas piedras, Und der Heilige Geist bringt die neuen Steine. usando a las piedras que ya están. Und dafür gebraucht er die Steine, die schon sind. Y todos, Und alle, los antiguos die alten y los Und die nuevos, neuen. tenemos una meta que Dios se ha puesto para nosotros. Wir haben ein Ziel, das Gott für uns gesetzt hat. Y es la unidad de la fe Und das ist die Einheit des Glaubens y del conocimiento del Hijo de Dios. und der Erkenntnis vom Sohn Gottes. ¿Por qué venimos a la iglesia? Deshalb kommen wir zur Gemeinde. Hay gente que no viene a la Es iglesia. gibt Menschen, die gehen nicht zur Hay Gemeinde. gente que viene a Es veces. gibt Menschen, die kommen manchmal. Y cuando tiene cualquier otra cosa que hacer, se queda a hacer otra Und cosa. wenn sie etwas anderes zu tun haben, tun sie eine andere Sache. Estas personas les falta entendimiento. Und diesen Personen fehlt es an Verständnis. No entienden
que sí fuimos llamados a ser creyentes, pero eso no es todo. Sie verstehen nicht, ja, wir sind berufen worden, um gläubig zu sein, aber das ist nicht alles. Fuimos llamados a ser parte de un todo, Wir sind berufen worden, um Teil von einem Ganzen zu sein, que es la iglesia. das die Gemeinde ist. Y que no solamente estamos juntos, digamos, hemos sido traídos por el Espíritu Santo a ser parte de la familia de Und Dios, dass wir nicht nur zusammen sind und dass wir vom Heiligen Geist gebracht worden sind, um Teil der Familie Gottes zu sein, sino que la meta de Dios es más. sondern das Ziel Gottes ist mehr. Es la unidad Es ist die Einheit de la fe. des Glaubens. Y no me pueden decir que hay unidad en la iglesia de Jesucristo en el mundo, Und ihr könnt mir nicht sagen, dass in der Gemeinde von Jesus Christus in der Welt es Einheit gibt. pero sigue siendo la meta del Señor. Aber es ist immer noch das Ziel des Herrn. Y para ti y para mí no debería importar lo que otra gente está haciendo, Und für dich und für mich sollte es nicht wichtig sein, was andere Menschen tun. cosas que dividen al cuerpo de Cristo. Dinge, die den Leib Christi teilen. Pero tu responsabilidad y la mía es buscar esa perfecta unidad de la fe. Aber deine Verantwortung und meine ist, den perfekten Willen und Einheit des Glaubens zu finden. Y dice que la meta de Dios con su iglesia Und es sagt, das Ziel Gottes mit seiner Gemeinde es que lleguemos al conocimiento del Hijo de ist, Dios. dass wir zur Erkenntnis des Sohnes Gottes kommen. Escúchame Hör bien. mir gut zu. Cuando tú le entregaste tu vida a Jesucristo, Als du Jesus Christus dein Leben gegeben hast, puedes dar testimonio, en ese día conocí al du Señor. kannst Zeugnis geben, an diesem Tag habe ich den Herrn kennengelernt. Pero la verdad Aber die Wahrheit es que fue un comienzo de conocer al Señor. ist, dass es der Anfang war vom Herrn kennen. Y para conocerlo a Él en su plenitud, Und um ihn in seiner Fülle kennenzulernen, necesitamos pasar tiempo con Él. müssen wir Zeit mit ihm verbringen. Al mismo tiempo, Gleichzeitig necesitamos brauchen wir apóstoles, Apostel, profetas, Propheten, pastores, Pastoren, evangelistas Evangelisten y maestros. und Lehrer. Y es por eso que los tenemos en el cuerpo de Cristo. Und deshalb haben wir sie im Leib Es por Christi. eso que los respetamos. Deshalb respektieren wir Es sie. por eso que nos reunimos Und deshalb vereinen wir para uns, escuchar de ellos. um von ihnen zu hören. Al mismo tiempo, Gleichzeitig, nos reunimos versammeln wir para uns, compartir um zu lo que teilen, cada uno de nosotros was jeder einzelne von uns ha conocido del vom Señor. Herrn kennengelernt hat. Y cuando tú tienes una experiencia en la presencia del Señor en tu casa Und wenn du eine Erfahrung hast, eine Begegnung mit der Gegenwart des Herrn in deinem Zuhause, y el Señor te da una promesa en su palabra der Herr gibt dir eine Verheißung in seinem Wort, y te encuentras con algún otro hermano o hermana en Cristo und du triffst dich mit einem anderen Bruder oder Schwester in y Christus, tú le compartes esta promesa que Dios te dio a ti en su und palabra, du teilst mit ihnen die Verheißung, die Gott dir gegeben hat in seinem Wort, tú estás siendo parte de aquellos que aumentan el conocimiento del Señor Jesucristo. dann bist du Teil von denen, die vergrößern die Erkenntnis von Jesus Tú Christus. compartes una parte que esa persona quizás aún no tiene. Du teilst einen Teil, den diese Person vielleicht nicht hat. Cuando el Señor hace algo por ti, Wenn er etwas für dich tut, experimentas un milagro du erfährst ein Wunder. y tú le cuentas a Und du alguien. erzählst es jemandem, Tú estás ayudando du hilfst, a llegar a ese conocimiento del Hijo de um Dios, zu dieser Erkenntnis vom Sohn Gottes zu kommen. a un varón perfecto. Zu diesem vollkommenen Esa es la Menschen. meta de Das ist Dios. das Ziel El Gottes. Señor quiere que lleguemos a ser como su Hijo, Der Herr möchte, dass wir genau wie sein Sohn werden. a la medida, a la estatura de la plenitud de Cristo, Zum Maß der vollen Größe des Christus. a la medida Zum de la Maß estatura der Größe de la plenitud de Cristo. und der Fülle von Christus. Aleluya. Halleluja. Ahora, Und jetzt, si el enemigo te ha dicho que eres insignificante wenn der Feind dir gesagt hat, dass du so unbedeutend bist y nada de importante, und nicht wichtig, tienes algo que responderle dann hast du etwas, um ihm zu antworten. a ese diablo Diesem Teufel, que quiere quitarte la función que Dios te dio a der dir die ti. Funktion wegnehmen möchte, die Gott dir gegeben hat. Sigamos, Lass uns weitergehen. versículo 14. Vers 14. Que ya no seamos niños fluctuantes y llevados por doquiera de todo viento de doctrina, Damit wir nicht mehr unmündig sein, hin und her geworfen, umhergetrieben von jedem Wind der Lehre, por estratagema o estrategias de hombres que para engañar emplean con astucia los artificios del error. durch das betrügerische Spiel der Menschen, durch die Schlauheit, mit der sie zum Irrtum verführen. Cuidado con cualquier doctrina o cualquier enseñanza que escuchas por ahí o por allá, Sei vorsichtig mit irgendeiner Lehre, die du von hier oder da hörst. porque las hay Denn es gibt sie. y se nos
se nos dio aviso, se nos advirtió Und es ist uns vorausgesagt worden, que así sería. dass es so sein Pero ¿qué würde. es lo importante? Aber was ist das Wichtige? Más que discutir acerca de un punto Mehr als einen Punkt zu diskutieren, que a alguien se le ocurrió por ahí, dem jemand irgendwo eingefallen ist, acerca de los ángeles, über die Engel, acerca de las piedras, über die Steine, de los árboles, die Bäume, acerca del incienso, über den Weihrauch, de esos detalles. diese Details. Hay algo más importante. Es gibt etwas Wichtigeres. Ahora, obviamente, Und offensichtlich que en la enseñanza in der Lehre no podemos hacer compromiso en cuanto al Señor Jesucristo. können wir keine Kompromisse eingehen, wenn es um den Herrn Jesus Christus geht. Ahí sí que no podemos aceptar la opinión de otra persona, de otra iglesia. Da können wir die Meinung von einer anderen Person oder Gemeinde nicht akzeptieren. Si dicen que Jesús no era Dios, Wenn sie sagen, dass Jesus nicht Gott war, si dicen que Jesús no era 100% hombre, wenn sie sagen, dass Jesus nicht voll Mensch war, si dicen que no murió, wenn sie sagen, dass er nicht gestorben o ist que no resucitó, oder dass er nicht wieder auferstanden o ist que no es el único oder Salvador, dass er nicht der einzige Retter sino ist, que hay muchos otros caminos que llevan al sondern cielo, dass es viele andere Wege gibt, die in den Himmel führen. ahí no podemos hacer compromiso, Da können wir keine Kompromisse eingehen. porque si no, no hay evangelio Denn sonst gibt es kein y Evangelium no hay nada. und dann gibt es gar nichts. Jesucristo es Dios, Jesus Christus ist Gott. 100% hombre, Er ist 100% Mensch. murió en la cruz, Er ist am Kreuz gestorben. fue sepultado, Er ist begraben resucitó de worden. los muertos, Er ist von den Toten wieder ascendió al auferstanden. cielo, Er ist in den Himmel se sentó a la aufgestiegen, diestra del hat sich an die Padre Seite des Vaters y gesetzt él vuelve und er kommt y zurück. sigue siendo Und er ist el weiterhin único Salvador der einzige de Erretter toda la humanidad, der ganzen del Menschheit, pasado, von der del Vergangenheit, presente der y Gegenwart del futuro, und der Zukunft. y no hay más. Und es gibt keinen anderen. Amén. Amen. Que no le dan un aplauso, estamos hablando de él. Wieso gibt es ihm keinen Applaus? Wir sprechen von ihm. Halleluja! Praise! Halleluja! Amén. Amén. Pero más importante que discutir acerca de detalles, dice antes siguiendo la verdad en amor. Aber wichtiger, um diesen ganzen Details zu folgen, sagt es, wahrhaftig in der Liebe sein. Verdad sí, pero en amor. Der Wahrheit folgen in der Liebe. Tratar de alcanzar a los que están equivocados, pero en amor. Die Wahrheit zu folgen in der Liebe. Die zu versuchen zu erreichen, die im Irrtum sind, aber mit Liebe. No tratándoles como que fueran personas de clase menor, Und sie nicht behandeln wie Personen von niedrigerer Klasse, como que nosotros estuviéramos por sobre ellos, als wären wir über sie. ni con orgullo, Oder auch nicht mit Stolz, sino en amor. sondern mit Dice, Liebe. para que crezcamos en todas las cosas en aquel que es la cabeza. Es sagt, dass wir in allen Dingen wachsen von dem, der das Haupt ist. ¿Quién es la cabeza? Wer ist das Haupt? ¿Quién es la cabeza? Wer ist das Haupt? ¿Quién es la cabeza? Wer ist der Kopf? Cristo. Christus. Y hay una sola cabeza de la iglesia, Und es gibt nur einen Kopf der Gemeinde. la que ha dado, y la cabeza ha dado autoridad a otros Und para der- ejercer sobre su iglesia. Und der Kopf, der Haupt, hat anderen Autorität gegeben, über seine Gemeinde zu regieren. Amén. Por último, Und als 16. letztes, 16, del cual todo el cuerpo compuesto y bien ligado entre sí por todas las junturas o coyunturas de su alimento que recibe según la operación, cada miembro conforme a su medida toma aumento de cuerpo edificándose en amor. von ihm aus vollbringt der ganze Leib, zusammengefügt und verbunden durch alle Gelenke, die einander Handreichungen tun, nach dem Maß der Leistungsfähigkeit jedes einzelnen Gliedes, das Wachstum des Leibes zur Erbauung seiner selbst in Liebe. Ok, complicado. Kompliziert. Yo lo encuentro complicado. Ich finde es Así que kompliziert. si lo encuentras complicado tú también, Also wenn du es auch kompliziert findest, estamos unidos en esto. dann sind wir darin Pero vereint. podríamos decir algunos puntos, porque más encima está una versión muy antigua. Aber wir können einige Punkte nennen, weil das eine sehr alte Version ist. Está hablando del cuerpo, y cuando el cuerpo está ligado y unido entre sí, Er spricht hier vom Leib, wenn der Körper in sich vereint ist und alle Gelenke vereint sind. que está en un sentido pegado Dass er auf eine Art und Weise zusammengefügt, y a la geklebt vez ist. llega a ser uno. Und dass er eins wird. Por las coyunturas o digamos los eslabones, las partes que se ayudan mutuamente. Und auch die Gelenke, also diese Teile, die sich gegenseitig helfen. Según la actividad de cada uno. Gemäß der Aktivität von jedem Einzelnen. O sea, Also, nos ayudamos mutuamente wir helfen uns gegenseitig
no exactamente de la misma manera, nicht genau auf dieselbe Art und Weise, sino de la forma que Dios nos dio, sondern in der Art und Weise, die Gott uns gegeben hat. con la personalidad que Dios nos dio, Mit der Persönlichkeit, die Gott uns gegeben con hat. el don o el talento que Dios nos dio, Mit der Gabe oder dem Talent, das Gott uns gegeben hat. diferentes uno del otro, Unterschiedlich von einem zum pero con anderen, una cosa en común, aber mit einer Sache eben gemeinsam. el amor, Die Liebe, con que lo hacemos. mit der wir sie tun. Y así el cuerpo se va edificando y va creciendo. Und so wird der Körper erbaut und wächst. Eso es un poco la explicación, Und das ist ein wenig die Beschreibung de una forma muy simple. auf einer sehr simplen Art und Weise. En este tiempo Und dieser en Zeit, que estamos viviendo, in der wir leben, es un tiempo increíble. es ist eine unglaubliche Zeit. Es un tiempo privilegiado Es ist eine Zeit des großen Vorrechtes, en el que podemos vivir. in dem wir leben dürfen. Es un tiempo duro. Es ist eine harte Zeit. Es un tiempo en que muchas veces sacudimos la cabeza Es ist eine Zeit, wo wir oft den Kopf schütteln, cuando vemos lo que está pasando. wenn wir sehen, was passiert. Es un tiempo especial. Es ist eine besondere Zeit. Y sabemos que cada vez más se acerca la venida del Señor. Und wir wissen, dass jedes Mal das Kommen des Herrn sich mehr nähert. Pero hay promesas Aber es gibt y Verheißungen profecías de parte de Dios und Prophetien von Gott, que se van a cumplir en este tiempo. die sich erfüllen werden in dieser En Zeit. tu tiempo, In deiner Zeit, cuando tú estás aquí en esta tierra. wenn du auf dieser Erde bist. Aleluya. Y Halleluja. lo que Dios hizo en el pasado Was Gott in der Vergangenheit getan hat, merece elogio. er verdient Lob dafür. Merece que le alabemos a Dios por esos movimientos que hubo en el pasado. Er verdient, dass wir ihm Ehre geben für diese Ausgießungen, die es in der Vergangenheit gab. Pero hoy será un nuevo tiempo. Aber heute wird eine neue Zeit Hoy es sein. diferente. Heute ist es anders. Y tenemos que entender que es diferente. Und wir müssen verstehen, dass es Pero anders porque ist. está difícil, Aber weil es no schwierig quiere ist, decir que Dios no esté. heißt es nicht, dass Gott nicht da ist. Nuestro lenguaje no es decir, ay, las cosas van de mal en peor, qué terrible, qué terrible, qué terrible lo que está pasando en este mundo. Unsere Sprache ist nicht zu sagen, oh, die Dinge gehen von schlecht zu schlecht, das ist schrecklich, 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 was in dieser Welt passiert. No, nuestro lenguaje Nein, unsere Sprache es, ist, Señor, Herr, este es el tiempo que tú hiciste. dies ist die Zeit, die du geschaffen hast. Es el tiempo que está en tu plan, Das ist die Zeit, die in deinem Plan en ist, tu historia. in deiner Geschichte. Para nosotros la historia es lo que terminó. Für uns ist die Geschichte das, was fertig Para geworden Dios ist. es historia lo que terminó, lo que es y lo que será. Für Gott ist die Geschichte, was fertig ist, was ist und was noch sein wird. Amén. Amen. Aleluya. Halleluja. Y nuestra oración es, Und unser Gebet ist, Señor, sigue haciendo historia. Herr, mach weiterhin Geschichte. Sigue haciendo las cosas que hiciste antes Mach weiterhin die Dinge, die du früher getan y haz hast las cosas que prometiste hacer. und tu die Dinge, die du versprochen hast zu tun. Aleluya. ¿Qué Halleluja. tiene que ver con nuestro tema? Was hat das mit unserem Thema zu tun? Que en la mayor parte Dass der größte Teil de las cosas que Dios von den hace, Dingen, die Gott tut, las hace por medio de esa iglesia tut sie durch diese de la Gemeinde, cual tú eres una parte von der du ein Teil y bist una parte importante. und ein wichtiger Teil. Aleluya. Halleluja. Y en realidad me demoré un poco, demasiado en esto. Und in Realität, ich habe mir Zeit genommen dafür. Me gustaría que fuéramos ahora a ver las otras escrituras que tengo. Ich hätte gerne, dass wir uns jetzt die anderen Schriftstellen anschauen, die ich habe. En Nehemías capítulo 4, 17 lo leímos. Nehemia Kapitel 4 und Vers 17 lesen wir es. Nehemías 4, 17. Nehemia 4, 17. Decía, en la versión antigua, por favor, In der alten Version bitte, si la tenemos. wenn wir sie haben. Bueno, en todo caso, dice que los que edificaban el muro, ¿de qué está hablando? Er sagte, die an der Mauer bauen. Wovon Está spricht er? hablando que Jerusalén fue destruida muchas veces Er spricht davon, dass Jerusalem oft zerstört worden y war. también el templo. Und auch der Tempel. En este tiempo, Und in dieser Zeit un hombre de Dios fue enviado a comenzar a reedificar el muro wurde der Mann Gottes gesandt, um anzufangen, die Mauer wieder zu erbauen, para reedificar Jerusalén. um Jerusalem wieder aufzubauen. Así que gente, gente que venía de descendientes de Abraham, Und Leute, die kamen, die Nachkommen von Abraham waren, descendientes de Israel, die Nachkommen von Israel waren, fueron a edificar el muro. die kamen, um die Mauer zu Todo bauen. tipo de personas. Alle Arten von Personen. Y dice que algunos edificaban y otros llevaban cargas, Und es sagt, einige haben gebaut und andere haben Lasten o sea, getragen. llevaban materiales, Also sie haben Materialien y llevaban getragen cargas, und sie haben Lasten getragen. llevaban cargas. Sie haben Lasten getragen. Y al mismo tiempo Und gleichzeitig tenían
no solamente en una mano el trabajo que hacían o los materiales que cargaban, hatten sie nicht nur auf einer Seite die Materialien, die getragen haben oder die Arbeit, die sie verrichtet sino que en la haben, otra tenían una espada o un arma, como dicen otras versiones. sondern auf der anderen Seite hatten sie eine Waffe oder ein Schwert, wie einige Versionen sagen. Ellos estaban reedificando el muro donde estaría el templo de Dios. Sie waren dabei, die Mauer wieder zu erbauen, wo der Tempel Gottes sein würde. Había sido destruido. Sie wurde zerstört. Quizás la iglesia no ha sido destruida y no puede ser destruida. Vielleicht ist die Gemeinde nicht zerstört worden und sie kann nicht zerstört Porque werden. Jesús dijo, Weil Jesus al sagte, contrario, dass im lo que va a Gegenteil, ser destruido es el infierno por Was- medio de la iglesia. was zerstört wird, wird die Hölle sein von der Y Gemeinde no la iglesia por medio del infierno. und nicht die Gemeinde von der Hölle. Alguien diga aleluya. Sag jemand mal Halleluja. Y aunque la iglesia no puede ser destruida, pero la iglesia sigue siendo edificada. Und auch wenn die Gemeinde nicht zerstört werden kann, wird die Gemeinde weiterhin erbaut. Ahora, si dije que cada uno de ustedes Und wenn ich sagte, dass jeder einzelne von euch es uno de los constructores, einer der Erbauer ist, entonces quiero que entendamos esto. dann möchte ich, dass wir das hier verstehen. Tenemos dos manos. Wir haben zwei Hände. Y Chris nos hizo dar gracias a Dios por todas las cosas que Und teníamos. Chris hat uns damit geleitet, dass wir danken für alle Dinge, die wir haben. Claro, hay gente que tiene una mano. Natürlich, es gibt Menschen, die eine Hand Pero haben. ¿cuántos de aquí tienen dos manos? ¿Puedo verlas? Aber wie viele von euch hier haben A zwei ver, Hände? ¿puedo Kann ich sie verlas bien sehen? en alto? Kann Si ich tienes dos kann ich manos. die zwei Hände sehen, wenn du zwei Dos Hände manos. hast? Zwei Hände. Dos manos. Zwei Hände. Dos manos. Zwei Hände. Bueno, todas las que veo aquí son dos manos. Alle, die ich hier sehe, haben zwei Hände. Amén. Amen. ¿Y qué nos está tratando de decir este pequeño versículo del Antiguo Testamento a nosotros hoy? Und was versucht dieser kleine Vers vom Alten Testament uns heute zu sagen? Que por un lado Dass auf einer Seite nos esforzamos strengen wir uns an, para trabajar en el reino del Señor, um zu arbeiten im Reich Gottes, para trabajar en la iglesia, um in der Gemeinde zu arbeiten, para traer gente al Señor Jesucristo, um Menschen zum Herrn Jesus Christus zu bringen, a su iglesia, in seine Gemeinde. pero al mismo tiempo Aber gleichzeitig tenemos luchas. haben wir Schlachten. Eso es lo que está diciendo. Das ist, was es sagt. Al mismo tiempo Gleichzeitig hay un enemigo gibt es einen que Feind, está atacando. der angreift. Y esa es la verdad. Und das ist die Wahrheit. Esa es la realidad. Das ist die Y Realität. eso es lo que quisiera que viéramos hoy. Das ist, was ich gerne hätte, was wir heute La sehen. iglesia Die Gemeinde es un hospital ist ein Krankenhaus con enfermeras mit Krankenschwestern, que están enfermas. die krank sind, Enfermeros que están enfermos. mit Krankenpflegern, die krank sind. Todos nosotros Wir alle tenemos una lucha. haben eine Schlacht. Y quiero que entendamos, Und ich möchte, dass wir verstehen. quiero que entiendas Ich möchte, dass du verstehst, que lo que tú estás luchando en tu vida privada, dass wogegen du kämpfst in deinem con privaten tu Leben, salud, mit deiner tus Gesundheit, estudios, mit deinen tu Studien, familia, mit deiner Familie, tus hijos, mit deinen Kindern, tu círculo de amigos, mit deinem Freundeskreis, tus deudas, mit tus deinen finanzas, Schulden, deinen Finanzen. todas esas cosas privadas. All diese privaten Es una Dinge lucha. sind eine Schlacht. Pero no te tienes que olvidar Aber du darfst nicht que vergessen, tienes otra mano, dass du noch eine Hand hast. otra mano para seguir trabajando. Noch eine Hand, um weiterzuarbeiten. Sí, tenemos que usar máscaras. Ja, wir müssen Masken tragen. Sí, tenemos que quedarnos en casa. Ja, wir müssen zu Hause bleiben. No podemos cantar aquí en público. Und wir dürfen nicht im Öffentlichen singen. Sí, pero seguimos teniendo otra mano. Aber wir haben weiter noch eine Hand. Halleluja. Y Halleluja. ustedes que trabajan en el reino de Und Dios, ihr, gracias. die im Reich Gottes arbeitet. Halleluja. Halleluja. Y Halleluja. ustedes que trabajan en el reino de Ihr, Dios, die im Reich Gottes arbeitet, entiendan fangt an zu que la verstehen, batalla no termina. dass die Schlacht hört nicht auf. Que tienes que seguir manteniendo la defensa. Und du wirst weiterhin die Que Verteidigung sigue aufhaben. siendo atacado. Du wirst weiterhin angegriffen Los werden. enemigos del pueblo de Dios Die Feinde vom Volk Gottes, estaban alrededor die waren oben rum. y vieron Und sie sahen, que habían algunos que se habían propuesto edificar el muro dass einige sich vorgenommen haben, die Mauer zu erbauen. y sabían exactamente Und sie wussten ganz en genau, cuanto ese muro esté completo sobald diese Mauer vollständig va a ist, ser muy difícil o casi imposible wird es sehr schwierig, fast unmöglich vencer sein, al pueblo de Dios. das Volk Gottes zu besiegen. Por lo tanto, Und deshalb querían atacarlos, wollten sie angreifen, querían molestarlos, sie wollten sie stören, intimidarlos, sie einschüchtern, distraerlos, sie ablenken, debilitarlos, sie schwächen, antes que terminaran la obra. bevor sie das Werk zu Ende richten El diablo können. está trabajando fuertemente Der Teufel arbeitet hart, para debilitar la obra de Dios. um das Werk Gottes zu schwächen. Y sí, todo el mundo está siendo limitado. Und ja, die ganze Welt wird Pero begrenzt, nos damos cuenta que la iglesia aber wir merken, dass die Gemeinde también es uno de los objetivos del diablo. auch eines der Ziele des Teufels ist. Y está siendo más difícil. Und es wird schwieriger. ¿Cuántas iglesias no han cerrado y no tienen cultos para público? Wie viele Gemeinden sind nicht zu und haben keine Gottesdienste öffentlich für Y die yo Öffentlichkeit? espero que continuemos teniendo esta gracia para reunirnos. Und ich erwarte, dass wir weiterhin die Gnade haben, uns zu versammeln. Pero no sé qué va a pasar. Aber ich weiß nicht, was passieren Pero en wird. todo caso, Aber in jedem si Fall, tú te das cuenta, wenn du merkst, los que estamos trabajando en la viña del Señor, Das, woran wir arbeiten in der Weinrebe des Herrn,
seguimos edificando el muro. dass wir weiter die Mauer bauen. Sea por medio del internet, Aber del es- Zoom, del Facebook, de las páginas web. Ob es durch Zoom ist, durch Facebook oder durch die Internetseiten. Más y más y más Mehr und mehr und se mehr está completando de esa manera. wird es so vervollständigt auf diese Art und Weise. Halleluja. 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 Escúchame bien. Hör mir gut zu. Si tú sabes Wenn du weißt, que Dios te ha llamado dass Gott dich berufen a hat, ser parte Teil zu de sein los edificadores, von den Erbauern de los muros de la iglesia, der Mauern der Gemeinde, donde la gente wo die Menschen llena de miedo voll mit Angst pueda correr a refugiarse en la iglesia, hinlaufen können, um sich in der Gemeinde zu verstecken, entonces tienes que entender, dann musst du el verstehen, tiempo que estamos viviendo die Zeit, in der wir leben, no es para quedarse apático y esperando que algo suceda. die ist nicht, um gleichgültig zu bleiben und zu warten, bis etwas geschieht. Necesitamos las herramientas en una mano Wir brauchen die Waffen in einer Hand y las armas en el otro. und die Materialien auf der anderen. Y me gustaría saber, difícil ver la respuesta de ustedes, me gustaría saber si hay alguien aquí. Und ich will für mich eure Reaktion zu sehen, aber ich würde gerne wissen, ob es jemanden hier gibt, Si hay alguien aquí ob es jemanden hier que gibt, está dispuesto a usar esas dos manos, der bereit ist, diese zwei Hände zu a gebrauchen, trabajar um zu y a arbeiten, luchar, um zu a kämpfen, edificar um zu y a erbauen, defenderse um del zu enemigo. verteidigen vom Feind. Gloria al Halleluja. Señor. Ehre Gloria dem al Herrn. Señor. Ehre dem Herrn. Halleluja. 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 Gloria al Señor. Ehre dem Herrn. Gloria al Señor. Ehre dem Herrn. Vamos a 1 Corintios 1, Lass uns zu 1. Korinther Kapitel 1 gehen, versículos 27 al von 31. Vers 27 bis 31. 1 Corintios 1. Korinther. Uf. Uno 27. 1,27. ¿Por qué no empezamos del 26 mejor? Lass uns besser von Vers 26 anfangen. Créanme que aunque esté seria, Glaub mir, obwohl ich ernst bin, este es un buen mensaje. das ist eine gute Botschaft. Obwohl sie ernst ist, ist ja eine gute Es Botschaft. positiva. Sie ist positiv. Porque una de las artimañas del enemigo Denn eines der Wege des Feindes, para debilitarnos, um uns zu schwächen, debilitar nuestras manos, unsere Hände zu schwächen, para desanimarnos, um uns zu entmutigen, es mostrarnos ist um zu zeigen, nuestra naturaleza humana, unsere menschliche Natur, nuestra edad. Soy muy joven, soy muy viejo. unser Alter, ich bin zu jung, ich bin zu alt, Nuestra salud, oh, soy muy débil, estoy enfermo. unsere Gesundheit, oh, ich bin zu schwach, ich bin zu Nuestra krank, situación familiar, ah, es que estoy soltero, ah, es que estoy casado, unsere Familiensituation, ah, ich bin Single oder ah, ich bin verheiratet, ah, no es que tengo problemas, oh, ich habe Probleme ah, es que mi carácter, oder mein Charakter ah, es que he sufrido. oder ich habe gelitten. Mira lo que dice aquí en el 26. Schaut, was es hier sagt im Vers Pues mirad, 26. hermanos, vuestra vocación o llamado, Denn schaut, Brüder, eure Berufung, mit der ihr berufen seid, que no sois muchos sabios según la carne, dass ihr nicht sehr weise seid gemäß des Fleisches ni muchos poderosos, oder nicht viele Mächtige, ni muchos nobles. nicht viele Vornehme. Escuchen, no dice aquí que no hay ningún sabio, no está diciendo eso. Also sagt No nicht, está diciendo es eso. sagt nicht, dass es keine Weisen gibt, O gente inteligente. Menschen, die intelligent sind. No dice eso. Es sagt das No nicht. dice que no hay gente que tenga poder o influencia Es sagt nicht, dass es keine Menschen gibt, die Kraft und Einfluss haben o personas de importancia. No dice eso. oder Menschen, die eben wichtig sind. Nein, Pero das sagt es dice nicht. que no son muchos. Aber es sagt, sie sind nicht viele. La mayoría son como yo. Die meisten sind wie ich. No sabio según la carne. Nicht weise gemäß des Fleisches. No poderoso. Nicht Ni mächtig noble. oder vornehm, Sino que lo necio del mundo escogió Dios sondern das Törichte der Welt hat Gott ausgewählt, para avergonzar a los sabios. um die Weisen zu beschämen. Y lo débil del mundo escogió Dios Und das Schwache der Welt hat Gott ausgewählt, para avergonzar a lo fuerte. um das Starke zu beschämen. Y lo vil del mundo y lo menospreciado escogió Dios y lo que no es para deshacer lo que es, Und das Unedle der Welt und das Verachtete der Welt hat Gott erwählt, und das, was nichts ist, a fin de, o sea,
con un propósito. Damit, also mit einem Zweck. Escucha Hör zu, hör esto. zu, Wow, hör zu. acabo de ver esto. Ich habe das gerade gesehen. Acabo de ver Ich habe das esto. gerade gesehen. Mira, no es que Dios no encontró un mejor material. Es ist nicht, dass Gott kein besseres Material gefunden hat. No es que los inteligentes y los ricos todos se negaran, Es ist nicht, dass die Intelligenten und die Reichen alle abgelehnt aunque haben, muchos se nieguen. obwohl vieles Pero no era abverleugnen. ese el problema de Dios. Aber das war nicht das Problem Gottes. Que Dios fue a buscar a gente que tuviera capacidades y no las encontró. Dass Gott umherging und die Menschen suchte, die große Fähigkeiten hatten und er hat keine gefunden. Entonces Dios tuvo que conformarse con los pobres, Und er los menos inteligentes, los que no tienen recursos. Und dann musste Gott sich zufrieden geben mit den Armen, mit denen, die nicht so intelligent sind, mit denen, die nichts haben. No. Nein. Mira, porque no dice que Dios se conformó, dice que Dios escogió. Er sagt nicht, dass Gott sich zufriedengestellt hat, sondern er hat sich ausgewählt. Dios decidió. Gott hat sich ausgesucht. En su sabiduría Él escogió. In seiner Weisheit hat er sich ausgesucht, No a los más grandes, nicht die ni a los Größten más fuertes, oder die Stärksten ni a los más santurrones, oder die Heiligsten ni con mejor vida, oder die mit besseren ni con Leben mejor carácter. oder besseren Charakter. Aleluya. Halleluja. No, dice que a Nein. fin de que nadie se jacte en su presencia. Es hat damit sich keiner in seiner Gegenwart rühmen kann. Mit Halleluja. seiner. Mas Halleluja. por él estáis vosotros en Cristo Jesús, Und dafür, mit ihm seid ihr im Christ el Jesus cual nos ha Christus, sido hecho por Dios der uns durch Gott gemacht hat, sabiduría, zur Weisheit, justificación, zur Gerechtigkeit, santificación zur Heiligung y redención, und zur Erlösung, para que como está escrito, damit, wie es geschrieben steht, el que se gloríe, dass der sich rühmt, gloríese en el Señor. soll sich in den Herrn rühmen. Halleluja. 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 Gracias. Yo no Danke. estaría aquí Ich wäre nicht hier, si Dios hubiera escogido solo sabios, wenn Gott nur Weise ausgewählt o hätte. solo poderosos, Oder nur Mächtige. o solo religiosos, Oder nur Religiöse. o solo gente buena, Oder nur gute Leute. o solo gente que puede hablar, Oder nur Menschen, die sprechen o solo können. gente sana, Oder nur heilge, Yo no gesunde estaría Menschen. aquí. Dann wäre ich nicht hier. o gente que es segura en sí mismo. Oder Menschen, die selbstsicher sind. Yo no estaría aquí, Dann wäre ich nicht hier. pero Dios me escogió. Aber Gott hat mich Y Dios te ausgewählt. escogió a ti, Und Gott hat dich ausgewählt. joven o viejo, Jung oder alt. pobre o rico, Arm oder reich. lindo o feo, Schön oder hässlich. gordo o flaco, Dick oder dünn. soltero o casado, Single oder con verheiratet. hijos o sin Mit hijos, Kindern oder ohne. con talento o con dos pies izquierdos. Mit Talenten oder mit zwei linken Füßen. Dios te escogió a ti Gott hat dich ausgewählt. para avergonzar a los que se creen algo. Um die zu beschämen, die denken, sie sind Porque el etwas. único Denn der que Einzige, puede gloriarse, der sich rühmen kann, el único der Einzige, que puede decir, sí, ese soy yo, der sagen kann, ja, das bin ich. el único Der Einzige, que debe ser exaltado der erhoben y werden darf glorificado und verherrlicht, es la cabeza ist der de Kopf la iglesia, der Gemeinde, Jesucristo, Jesus Christus, el Señor, der Herr, el principio der Anfang y el fin, und das Ende, el verdadero der wahre y fiel, und treue, la luz, das Licht, la puerta, die Tor, el pastor, der Hirte, el pan de vida, das Brot des Lebens. el Dios amado, Er ist der geliebte el Gott, Dios eterno, der ewige el Gott, Padre eterno, der ewige el Vater, príncipe de paz, der Friede el führt, consejero, der Berater, Dios fuerte, Gott der Starke, admirable, der príncipe de Bewunderwerte, paz, der Friede Jesús. führt. Jesus! Halleluja! Aleluya. Halleluja! Halleluja. Halleluja! Halleluja. Halleluja! Halleluja. Halleluja! Halleluja. Halleluja! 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 Halleluja. Halleluja! Gloria a Dios. Ehre sei Gott! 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 Con una mano trabajando Mit einer Hand arbeiten y con la otra luchando contra el pecado. und mit der anderen gegen die Sünde kämpfen. Con una mano edificando Mit einer Hände erbauen y con la otra defendiéndose de los ataques del diablo. und mit der anderen sich schützen vor den Angriffen des Teufels. Con una mano llevando materiales a la casa Mit einer Hand Materialien zum Haus zu bringen y con la otra und mit den anderen tratando de deshacerse del sufrimiento, Versuchen- de la desilusión. versuchen sich die Enttäuschung oder das Leiden loszuwerden. Con dos
manos. Mit 2 Händen. 2 manos. 2 Hände. Edificando el muro. Die Mauer erbauen. Déjame terminar con un versículo Lass mich mit einem Vers aufhören. en Efesios In Epheser 1:23. 1,23. No, 22 y 23. Vers 22 und 23. No. Vamos a leer del 19. Wir werden von Vers 19 lesen. Esto es lo último que vamos a leer hoy. Das ist das Letzte, was wir heute lesen werden. Y cuál la supereminente grandeza de su poder para con nosotros los que creemos según la operación del poder de su fuerza. Wie auch die überwältige Größe seiner Kraftwirkung an uns ist, die wir glauben, gemäß der Wirksamkeit der Macht seiner Stärke. Estamos hablando de su poder y de su fuerza. Wir sprechen von seiner Macht und seiner Stärke. De hecho, del poder de su fuerza, Von der Kraft seiner Stärke, la cual operó en Cristo, resucitándolo de los muertos y sentándole a su diestra en los lugares celestiales. die hat wirksam werden lassen, indem Christus, als ihn aus den Toten auferweckt und ihn von den zu seiner Rechten setzte in den himmlischen Regionen. Sobre todo principado y autoridad y poder y señorío y sobre todo nombre que se nombra. Hoch über jedes Fürstentum und jede Gewalt und Macht und Herrschaft und jeden Namen, der sich genannt wird. Halleluja. Halleluja. ¿Escuchaste eso? Hast du das gehört? Sobre todo principado Über jedes Fürstentum y autoridad und jede Autorität y poder und jede Macht y señorío und Herrschaft y sobre todo nombre que se nombra. und jeden Namen, der genannt wird. No solo en este siglo, Nicht nur in dieser Zeit, sino en el venidero. sondern auch in der zukünftigen. Y sometió, ahora viene, Und es kommt y sometió todas las cosas bajo sus pies. und hat alles seinen Füßen unterworfen Y lo dio por cabeza sobre todas las cosas a la iglesia, und ihn als Haupt über alles der Gemeinde la gegeben hat, cual es welche ist su cuerpo, sein Leib, la plenitud, die Fülle, la llenura, die Fülle, la que lo tiene todo, die todo, todo, die todo, alles de hat, aquel que todo lo llena en todo. der alles in allen erfüllt. La iglesia Die Gemeinde es la plenitud, ist die Fülle, la completación, die la Vervollständigung, concentración die Konzentration de Él. von ihm. Y Él Und es el er que lo llena todo en todo. ist der alles in allem No hay füllt. redundancias insignificantes en la Biblia. Es gibt keine Sachen, die zu viel sind in der Jesús es Bibel. todo, Jesus ist alles, pero Él llena aber er füllt el todo das en alles el todo. im Allen. ¿Y quién tiene ese todo? Und wer hat dieses alles? ¿Quién tiene el todo de Cristo? Wer hat alles von Christus? ¿Quién tiene el todo Wer hat das alles, del que tiene todo poder, sobre todo principado y sobre autoridad? von dem der alle Macht hat über alle Fürstentümer, Gewalten und Autoritäten? ¿Quién tiene, Wer hat, de acuerdo a lo que leímos, gemäß was wir gelesen esa haben, plenitud? diese Fülle? ¿Dónde está? Wo ist sie? ¿Dónde está la Wo- plenitud de Cristo? Wo ist die Fülle von Christus? ¿Dónde está la grandeza de su poder? Wo ist die Größe seiner Kraft? ¿Dónde está el poder de su fuerza? Wo ist die Kraft seiner Que lo Stärke, levantó de los muertos. die ihn von den Toten wieder auferstehen Dime lassen? dónde está. Sag mir, wo sie ist. Dime dónde está. Sag mir, wo sie ist. Sí, en su iglesia. Ja, in seiner Gemeinde. En su iglesia. In seiner Gemeinde. Está en ti. Sie ist in dir, pero no solo en ti. aber nicht nur in dir. Tú no tienes esa plenitud. Du hast nicht diese Fülle. La iglesia tiene la plenitud. Die Gemeinde hat die Fülle. Nosotros tenemos la plenitud. Wir haben die Fülle. ¿Te das cuenta? Merkst du das? Así que nosotros tenemos una parte. Also wir haben einen Teil. De hecho tenemos todo, pero no se ha desarrollado aún. Wir haben eigentlich alles, aber es hat sich noch nicht entwickelt. Cuando Él venga, Wenn er zurückkommt, cuando lo veamos, wenn wir ihn sehen, ahí tú vas a tenerlo todo, da wirst du es alles haben. individualmente. Als Pero Individueller. ahora, Aber jetzt, como iglesia, als Gemeinde, como asamblea, als Zusammenkunft, eclesia, als Ekklesia, como congregación, als Gemeinschaft, como grupo, als Gruppe, como cuerpo, als Leib, como uno, als eins, tenemos la plenitud de Cristo. haben wir die Fülle von Halleluja. Christus. ¿Quiénes? Halleluja. Wer? ¿Quiénes? Wer? Los que tienen el material en una mano Die das Material in einer Hand haben y arman la otra. und die Waffe auf der anderen. Los que trabajan para el Señor con alegría, Die mit Freude für den Herrn arbeiten. pero cuando llegan a sus casas lloran toda la noche. Aber wenn die nach Hause kommen, weinen sie die ganze Nacht. Aquellos Die, que muestran su mejor parte die ihre beste Seite zeigen, trabajando para el Señor, indem sie für den Herrn arbeiten. pero en la oscuridad, Aber die Dunkelheit, donde nadie los ve, wo niemand sie sieht, luchan da kämpfen contra sie el pecado, gegen die Sünde, contra la ira, gegen die Wut, contra el enojo, gegen contra la das soledad. Wütendsein, die Einsamkeit. Ese eres tú. Das bist du. Y si no lo eres tú, Und wenn es du
du es es nicht tu bist. vecino, Es ist dein Nachbar. es el otro. Es ist der andere. Pero hay alguien, más de alguien aquí, Aber es gibt mehr als jemanden hier, luchando con sus debilidades. nur einen, der gegen seine Schwächen kämpft. Y el Señor nos ha llamado a aceptarnos y amarnos. Und er hat uns berufen, einander zu akzeptieren und lieben. Aunque estemos peleando, Obwohl wir kämpfen, podemos trabajar. können wir arbeiten. Aunque tú estés luchando contra una enfermedad, Obwohl du gegen eine Krankheit kämpfst. el Señor tiene un lugar para ti en la reconstrucción de la muralla. Der Herr hat einen Platz für dich in der Wiedererbauung der Mauer. Aunque estés en el hospital o en tu cama Obwohl du im Krankenhaus bist oder im Bett. o en una clínica de Oder- rehabilitación. Oder in einer Rehabilitationsklinik. Sí, esa es tu parte humana Ja, das ist deine menschliche que tiene Seite, que recuperarse. die sich wiederhergestellt werden muss. Pero hay algo que tú puedes hacer donde estés. Aber es gibt etwas, was du tun kannst, wo du Tú bist. puedes alabar a Dios. Du kannst den Herrn preisen. Tú puedes interceder. Du kannst Fürbitte machen. Tú puedes decirle a alguien, Jesús te ama. Du kannst jemandem sagen, Jesus liebt dich. Sufriendo, Während du pero leidest. trabajando. Aber arbeitest. Defendiéndonos, Während wir uns verteidigen. pero seguimos sin rendirnos. Aber weitermachen, ohne aufzugeben. Halleluja. Halleluja. Quiero Halleluja. decir Ich möchte sagen, que no hay excusa. dass es keine Ausrede gibt. No es porque tú sufras más que el otro y el otro menos que tú. Es ist nicht, dass du mehr leidest als der andere weniger als du. Yo no sé si hay una persona aquí que no sufra. Ich weiß nicht, ob es No eine lo Person sé. hier gibt, die nicht leidet. Ich No lo weiß es sé. nicht. Ich weiß es nicht. Pero sé que la mayoría, Aber ich weiß, dass die el meisten, 80% de las personas en este lugar, dass die 80% Por lo der menos. Menschen an diesem Ort mindestens sufre algo. irgendwas erleiden. Algo, una impotencia de algo que no puede cambiar. Eine Unfähigkeit in etwas, was sie nicht ändern können. ¿Sí o no? Ja oder nein? Un pasado, Eine Vergangenheit. errores del pasado. Fehler der Vergangenheit. Que claro, están perdonados bajo la sangre de Cristo, Die natürlich vergeben sind unter dem Blut von Jesus Christus. pero que aún afectan a tu vida hoy. Aber die trotzdem dein Leben heute beeinflussen. No hay uno Es gibt nicht einen, que pueda decir, der sagen kann, yo no tengo ninguna lucha. ich habe keine Schlacht. Sí, yo estoy diciendo la verdad. Ja, ich sage die Wahrheit. ¿Estoy diciendo la verdad o no? Sage ich die Wahrheit oder nicht? Así es. So ist es. Pero Aber Dios escogió lo débil Gott hat das Schwache y está ausgewählt. diciendo, Und er sagt, en tu debilidad, in deiner Schwäche sigue construyendo la muralla. erbaue die Mauer weiter. En tu debilidad In deiner Schwäche tienes la fuerza de Dios. hast du die Kraft Gottes. Por eso dice su palabra, fortalezcanse en el Señor Und deshalb sagt sein Wort, stärkt euch in dem Herrn y en el poder de su fuerza. und in der Kraft seiner Stärke. Para cuando logres algo Damit, wenn du etwas schaffst y todos lo vean und alle sehen y lo aprecien y lo elogien, und sie schätzen es und sie loben es, tú puedas dann decir, kannst du sagen, no yo, nicht ich, sino Cristo en mí. aber Christus in mir. El poder de su fuerza Kraft seiner Stärke en mí in mir ha logrado esto. hat das geschafft. Para que Wofür? tú no te enorgullezcas, Damit du nicht stolz wirst, sino para que Él reciba Sondern- toda la sondern gloria. damit er alle Herrlichkeit empfängt. Aleluya. Halleluja. En tu debilidad, In deiner Schwäche Dios te escogió. hat Gott dich ausgewählt. Sigue siendo débil, Du bist weiterhin schwach, sigue construyendo el edificio. erbaue weiter die Mauer. Amén. Amen.